хьарцӀахь лелаш болу машинаш чехка хоьхуш хили, къаьркъа болуш хили, наркотик лелош хили уьш дона, список гулъе дона хьабалабеш, вай муьлш дона, рус базе ваха буьгуш, а хаза обучать беш дона, добровольцами дона. Шайн цӀахь ахча хир ду царна дона, шайн дона контракт хир ду церан, цӀахь наркомани лелор яц цара, кхиниг лелор яц цара. И санна беш бахийта меттиг ю, Дела до хаза. Доба а дайтина, дохко а баьхна, Делан новкъа тӀе а баьхна, гӀазот доккхуьйтур ду вай цаьрга. ДӀадийцарх кхеташ воцуш волу стаг дона кхето веза. Нохчийчоь цхьаьнгге ловза йойтур йолуш яц дона. ХӀара Нохчийчоь паргӀат яхийта эзарнашкахь кӀентий декъала хилла, Нохчийчоь ягийна дара дона. Юххула и хилийта лаьий дона, суна ца лаьа. И ца хилийта хӀун дийр дац, хӀуъу дийр ду аса и ца хилийта, хӀуъу дона. Решение принять йийр ю дона, муьлхха хӀума тӀелоцур ду. И тӀелоцур долуш ца хилча, хӀо метте ваха и хабар дуьйцур дацара, даима со балхах хир вац, зама дона, цхьа кепара лаьттар яц, делахь ас дона, хьалаьцна болуш болу некъ, Ахьмад-Хьаьжас болу некъ, Къуръан, суннат, шариӀат, тӀарикъат, дин ал-ислам ду, цундела дона, вай гӀиллакх, гӀуллакх ду, вай халкъо бина сацам бу, референдум аьлла даха деза, Россин пачхьалкхеций, вай массо а агӀорций, вай бакъонна тӀехь ду, и бакъо ларъян вайна цул атта хӀума дац дона. Цундела дона Дала бакъо тохийла.